Diyos marahay na hapon po mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, orog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabos sa pagpamibi kan Orasio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean minaan padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos sa labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o gagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Ngunyan po, ika-23 na Domingo sa ordinaryong panahon. Idulot niya to sa Santa Misa niya to ngunyan ang mga intensyones kan lambang saro na uya digdi. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan banal na misa. Manwaan magarawit na madya, pahaladan kada kulang biyayang pangako niya, nagsirang na dakulang biyayang pangako niya, nagsirang na. Sangaran ka nama, asing kanaki, pating ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristo ang kagurangnan ta, ang pagkabuod kan Dios, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indogabos. Asin sa imong espiritu. Dios marhay na hapon po sa Indogabos, matangatugang. Diyos marahay na hapon man po sa imo, Padre. Nagkatiri po na naman kitang ngunya na Domingo, tanganing sararo asin sarabay kitang magdulot kining banal na Eucharistia sa pag-umaw asin pagpasalamat niya to sa kagurangnan. Huli kan tanay niyang pagkamot, pangataman, asinan pagdirihir kan sa tuyang buhay na makamtan ang kaligtasan. Kaya sirinagayo kitagabos na uyadigdi sa banal na misa,
Ipamibinyatuan sa tuyang mga kahagadan sa Dios, siring man ipamibinyatuan sa tuyang mga pamilya, asinan sa tuyang parokya, dayada kitang bendisyonan na makamtan niyato ang kaginawaan. Ilikay sa anuman na katibaadan asin kailangan, asin makamtan niyato ang kagayagayahanin buhay, kay Bani Kristong kagurangnan. Kaya tangani kitang maninigo na magdulot kining banal na misa, sa tuyang unya nagrumdumo na sin pagsolsolan, an sa tuyang mga naginibong mga kasalan, maghagad po kita ng kapatawaran sa Diyos na makakamhan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa saindo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ko kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, nagkuy pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasaggoran. Amen. Kagurangan, maherakan, kagurangan, maherakan, Kristo, maherakan, Kristo, maherakan, kagurangan, maherakan, kagurangan, maherakan. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, kamurawayan. Asin sa daga katulinongan, sa mga tao marahayan mo't inuumami ka, rinurukyami ka, sinasamba, pinapamuraway, pinapasalamatan mi ka. Uli ka sa ulamong kamurawayan, uli ka na kulang kamurawayan. Kagurang na Diyos sa langit nun, Diyos amang makakamang. Kagurang na aking bugtong, Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, saki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban ako aan sa mong, ako aan sa mong pakimaherap. Ika na nagtutukaw sa tuo ka nama, kairaki kami. Ikasanan banal, ikasanan karurangan, ikasanan urog kahalangka. Hesu Kristong kaiba,
kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitasan, kamurawayan sa kaitasan, kamurawayan sa kaitasan. Mamibig kita, O Diyos, kaugaying hilngaan mga akinin sa imong pagkamot, nahuli kay niyan pagtubos sa mong nagdatong, asinan pagampon sa mong nauutob, tananing iwaras sa mga nagtutubod kay Kristo ang tunay na katalingkasan, asinan ding tapos na pamana, huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo na sa imong aki, nagkaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Aliturya kan tataramon. Sa enot na babasahon, pinapagirumdom kita na magkaigwang kusog nin buot, asin da imatakot na hampangon ang satuyang mga kaluyahan, asin mga katibaadan sa satuyang buhay. Hulitaan Diyos, iyo ang magtatao sa to nin paggiya, kaligtasan, asin kaginhawahan. Himateo niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías, nagsabi ang kagurangnan, tarami ang gabos na maluya ang buot. Magmakusog kamo asin day matakot. Madatong ang Diyos sa pagligtas sa indo, sa pagpadusa sa mga kaiwal nindo. Dangan makakahiling ang buta, asin makakadangog ang bungog. An pilay malukso, dangan masayaw, asin ang mga pula makurahaw sa kaugmahan. Ang mga burabod nin tubig mabulos, pasiring sa disyerto. Magiging sarong sapa, ang mainit na baybay. Asin mapapano nin mga burabod, an mamarang daga. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kalagko mag-umaw ka sa kagurangnan. Kalagko mag-umaw ka sa kagurangnan. Minapahiling siya nin hustisya sa inaapi. Minataon nin kakanon sa nagugutom. Pinapatalingkas nin kagurangnan an mga bilanggo. Kalagko mag-umaw ka sa kagurangnan. Asin tinatawan nin pakahiling an mga buta. Binabangon niya ang mga napadungkal. Namumutan niya ang mga matanos. Ang mga dayuhan sinusurog nin kagurangnan. Kalagko mag-umaw ka sa kagurangnan. Ang mga ilo asin balo sa iyang tinatabangan. Alagad rinaraot niya ang mga plano kan mga tampalasan. An kagurangnan hade sagkod paman. An sa imong Dios o Syon, maghahade sa panahon na daing kasagkuran. Kalagko mag-umaw ka sa kagurangnan. Sa ikaduwang babasahon, sinasadol kita na magsarig sa satuyang kagurangnan. Pinapagirumdom kita na magkaigwanin respeto sa lambang saro. Ang pagkamuot nin Diyos, dainin pinipili, anoman ang estado kan satuyang pagkabuhay. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni Santiago, mga tugang ko, bilang paratubod sa satong kagurangnan na si Jesucristo,
An kagurang na ning kamurawayan, day kamo magpalain nin tawo. Halimbawa, naglaog sa indong pagtiripon an sarong mayaman, na nakasingsing nin bulawan, saka nakagubing nin magayon. Asin ang sarong dukha, nagirisi ang gubing. Kun urog nagalangan nindo ang tawong magayon ang gubing, dangan sabihan nindo siya, digdi katabi sa pinakamarhay na tukawan. Alagad ang dukhang tawo, sinabihan nindo, tindog sa nadyan o tukaw digdi sa pamitisan ko. May pinapalain kamo, asin naghuhukom kamo, nagikan sa maraot na kaisipan. Maghinanyog kamo, mga namumutan kong tugang, pinili ni Diyos ang mga dukha kaining kinaban na maging mayaman sa pagtubod, saka paramana kan kahadean na ipinanuga niya sa mga namumuot sa iya. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, Alleluia. Sabihon mo, O Diyos, nagdadangog ako sa mga tataramon mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan marhay na bareta, sosog kisan Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Naghali si Jesus sa distrito kan Tiro, nag-agi siya sa Sidon, saka sa rehiyon kan Decapolis, pasiring sa danaw nin Galilea. Duman dinara kay Jesus ang sarong tawong bungog, asin bilot. Pinakimahirakan si Jesus na duutan niya ini kan sa iyang kamot. Irinayo ni Jesus ang mga tawo sa lalaki, dangan dinuutan niya kan sa iyang mga muro ang talinga kan lalaki. Naglutab siya sa kadinutan ang dila kaini. Pakatapos, nagtingkalag si Jesus sa langit, naghangos nin hararom, dangan nagsabi sa lalaki, Ephata, naanbut sabihon, mabuksan ka. Nakadangog tulos ang lalaki, asin naumayan sa iyang dila, sakan nakataram nin malinaw. Pinagbutan sindagabos ni Jesus na daini ipag-usip. Alagad, kung kasuarin lugod sinda, pinagbutan na day mag-usip, lalo man lugod nindang ipinamareta ito. Nagngalas ang gabos na nakadangog, marhay ang paggibo niya kan gabos, maski ang mga bungog, pinadangog niya, asinan mga pula, pinataram niya. An marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang niya, nasa ika-23 na Domingo kita sa ordinaryong panahon sa kalendaryo liturhiko kan sa tuyang simbahan na Katoliko-Kristiyano. Siringman ngunyan mga tugang sa tuyang ginigurumdom ang kompleanyo kan sa tuyang mahal na ina na si Virhen Maria. Anina ni Jesucristong kagurangnan ta na iyo ang tagapagligtas nin bilog na kinaban. Kaya ngunyan mga tugang sa tuyang pagdulot kining Eucharistia, pasasalamat. Eucharistia buot sabiyon thanksgiving. Kaya ngunyan kita nagpapasalamat mga tugang sa tuyang kagurangnan. Tayo din ang gadliningawanan sa iyang banwaan digdi sa daga, na maski minsan kita nakakapagtalikod sa iya, na maski minsan kita mga tugang nakakalingaw sa iya, na maski minsan kita mga tugang nakakapaggibo kita nin kasalan, an sa tuyang Diyos na mamumuto na sinmahirakon, day nung kananggad kita lilingawan, day kita tatalikuran, day kita ikukundina, huli kan sa iyang bulanos na pagkamot asin pagpahalaga sa satuya. Huli ta maawot kitang matipon, maawot niya kitang mahiling, maawot niya kita nanggad na manumpungan sa iyang kahadean. Tanganing hirasan kita, kan buhay katuninongan asinan kaugmahan na daing kasagkoran.
Kaya ngunyan mga tugang, ano ang satuyang danay na disposisyon sa pagkabuhay, tanganing makamtan man yato ng God, ang buhay na daing kasagkoran. Tinutugluan kita ngunyan digdi sa satuyang mga pagbasa, kung bagaan enot na mabasahon, siring man ang Ebanghelyo, medyo igwaninin parallelism kan sa indananggad na yaonan pinapahayag sa satuya. An bungog, binulong, tanganing makadangog. An buta, binubulong, tanganing makahiling. An pula, binubulong, tanganing nanggad, magtaram. Huli kayan mga tugang, sa satuyang pagkabuhay digdi sa daga, si Jesus nakagurangnan, iyo ang nagbukas kan sarong lalaki ng God na igwanin kabilutan, igwanin pagkabungog. Sa mga tugang sinabihan ni Jesucristo, Ephata, be opened, mabuksan ka. Kung kaya mga tugang, kung sa tuyang babalikan, ang luma na rito kan pagbunyag, ang pagpahid kan santo olyo, mga tugang, o kaya itong krisma, yaon ang God, mga tugang, pinapahidan kayan, ang satuyang mga mata, ang satuyang dungo, ang satuyang talinga, pati ang satuyang nguso, na sasabihan, Ephata, mabuksan, tangani ng God, mga tugang, ang satuyang mga senses sa buhay digdi sa daga, tunay na maglaog, ang biyaya nin kagurangnan, tanganing an kagurangnan na makalaog sa satuyang pagkabuhay, dayaday siyang magdirihir, siyang maging director kan sa tuyang buhay. Tanganing sa kita, magkamit sa asin tunay na maglakaw sa tamang dalan, makamdanan buhay na daing kasagkoran, asin man an katotoohan, para sa pagkamit niya to nin kaligtasan. Kaya mga tugang, huli kayan, si Jesucristo, hinihiling ng God niya na kitagabos maging tunay na yaon ang pagiging bukas sa saiyang paglaog, tanganing danay kita, tawan kan grasya sa paggamit nin buhay na daing kasagkoran. Kaya mga tugang huli kay ni, ngunyan tinutugduan kita na yaon ang pagiging bukas niyato sa kamawutan asin plano nin satuyang kagurangnan. Ang Diyos iyo ang danay na magtutukdo sa satuya. Ang Diyos dayaday na siya yaon ang paghiras kan grasya, tanganing ang buhay niya to digdi sa kinaban, tunay na kita magkamit nin kaligtasan. Kaya ang panalmingan kay ningunyan mga tugang, kan pagiging bukas sa grasya nin mahal na Diyos, mayo niniba an exemplar na disipulo ni Jesucristong kagurangtan ta, iyo si Virhen Maria. Si Maria Santissima, siya mga tugang, ang tunay na naging bukas sa anuman na kamawutan, anuman na kagustuhan, asin plano kan sa tuyang kagurangnan, tanganing mabuksan ang pintuan nin kaligtasan, ang pintuan nin kahadean nin Diyos, na yaon sa saying ipinangaki na si Kristo Jesus. Kaya ngunyan mga tugang, hilingon niya to ng God, kita bilang mga tao man, kung kita danay na magiging bukas sa kagurangnan, dayaday na ang biyaya, maglalaog sa satuya, tanganing siya ang magdirihir kan sa tuyang buhay na makamtan niya to ang biyaya nin kaligtasan. Arog ki Virhen Maria mga tugang, danay siyang naging bukas sa mahal na Diyos, kay huli kayan man mga tugang, gabos na haman, uyon sa plano asin kamawutan kan Diyos na kaglalang. Kita man mga tugang, day mararayo ang grasya nin kagurangnan, kung danay kitang maging bukas sa saya, asin siya ang satuyang pagkakatiwalaan na iyo ang maging director kan satuyang buhay sa paggamit kan buhay na daing kasagkoran. Huli kayan man mga tugang, kita may mga kaluyahan, kita naman igwamanin mga kakundian, kita minsan nahuhulog sa pagkakasala, huli kan satuyang limitation and shortcomings. Mga tugang, si Jesus na kagurangnan, yaon giraray ang sayang pagpara, kan anuman na naginibo niya to na pagkakasala digdi sa daga. Kaya huli kayan mga tugang, siring kan mga nagdara sa sarong lalaking ini, na yaon baga igwanin pagkabungog asin pagiging pula, tanganing dutan ni Jesucristo, kita man mga tugang, enot sa gabos, ang dayaday na pagrani sa mahal na Diyos, tanganing bulungon ang satuya ng God na mga kailangan, tanganing patawadon ang satuya mga kasalan,
tanganing kitaman mga tugang, magiging instrumento na darahon man yatuan sa tuyang kapwa, na bulungon man lugod ni Jesukristong kagurangnan. Kun kaya mga tugang, ang pagiging bukas niyato sa biyaya nin sa tuyang kagurangnan, danay na yaon ang sayang paghiras nin pagiging mahirakon, tanganing kita sa satuya nangad na mga kadaihan, sa satuya na mga pagkukulang, danay kitang hihipnuan kan satuyang mahal na Diyos, sa satuya na mga pagkakasala, sa satuyang mga kaluyahan, dayaday kita lugod, tawan nin kapatawaran, asin hirasan kan paglaom na makamtan niyato ang buhay na daing kasagkoran. Kaya mga tugang huli kay ni, kita danay na yaon manan pagrani kay Jesucristo, sa satuyang pagrani sa saya, hagado niyato, bendisyonan niya ang satuyang buhay, danay kita lugod ng tunay na maako man, asin magiging bukas sa pagsugo niya sa satuya digdi sa daga, na kita man lugod, maging instrumento, maging daluyan kan biyaya nin Diyos pasiring sa satuyang kapwa, siring kan mga dinadara niyato ang mga naghihelang tangani ng gadsinda, ipabulong asin paumayan kan sa indang mga kailangan. Kita arog man lugod kayan mga tugang, na dadarahon niyato ang satuyang kapwa, bako sa magigilugod na yaon lumala an anuman na yaon bagaan kailangan, kundi dadarhon niyato an biyaya, tanganing makamtan, an kaumayan, asinan kaligtasan. Mga tugang, dayade kita mga na yaon tutukduan kan sa tuyang mahal na Diyos, kung ano ang sa tuyang gigibuhon digdi sa daga. Magilugod kita man mga tugang, na yaon ang sa tuyang pagiging focus kay Jesus. Kaya baga, digdi sa Ebanghelyo na sa tuyang nadangog, nagngaralas ang kadakol na mga tao, kun kaya sasabihin ninda, ang gabos na ginibo, marhay. Nahiling nindang marhay, hulita, yaon ginibo ni Jesucristo, ang ikakaumay kang nagihelang, ang ikakaligtas nin katawuhan. Huli kayan mga tugang, danay kita, yaon man maging harani kay Jesucristo, maging bukas asin obedient sa kabutan asin plano nin sa tuyang kagurangnan, sa paarugan sa tuyang mahal na ina, tanganing kita, matipon sa kahadian nin Diyos, na yaon man sana kay Jesukristong kagurangnan ta. Kun kaya mga tugang, ngunya na nasa ordinaryong panahon kita, sa kalendaryo liturhiko kan sa tuyang simbahan, maging danay na extraordinary ang sa tuyang pagsabuhay kan sa tuyang pagtubod asin pagtiwala sa mahal na Diyos, magikitang bukas sa biyaya nin kagurangnan, dayade kitang obedient sa kabutan asin plano nin mahal na Diyos, tanganing sa tuyang pagkabuhay digdi sa daga, igwa kita nin final destiny na makakamtan, na yaon iniman sana kay Jesucristo, na siya ang kadean nin Diyos. Mga tugang, siring nagayong pirmi, ang sa tuyang mahal na ina, sa sayang komplian yung ngunyan, tutukduan niya kita. Do whatever He tells you. Kunbaga mga tugang, sa kapanahonan na si Jesus, yaon duman sa wedding at Cana, kang naubos na ang alak, si Maria yaon duman sa may likudan, tanganin ang tawanin instruction ang mga surugoon. Do whatever He tells you. Iwini mga tugang, ang kamautan kan sa tuyang mahal na ina, gibuhon niya to, kung ano ang itinutukdo ni Jesukristong kagurangnan, danay kitang maging bukas, tanganing makalaog ang grasya nin Diyos, takun sarado kita mga tugang, day makakalaog, kung anuman ang kamautan nin kagurangnan. Do whatever He tells you. Ang satuyang mahal na ina, day maglilingaw sa satuya, day kita pababayaan, tutukduan kitang pirmi, nagibuhon niya to, kung ano ang kabutan, asin ang plano, kan satuyang Diyos nakaglalang. Matindog kita. Ipahayag naman niya tungunyan mga tugang ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos samang makakamhan, kagibo kan langit asin daga,
kan gabos na hiling asin day nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asinamon gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos. Huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nilaman, huli ka ng Espiritu Santo, ki Virgen Maria, asin na ni tawo, ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtio sa God sa kagadanan, asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kanawa, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurang na asin kagtaunin buhay, nagikan sama asin sa aki, siya kay baka nama asin kanaki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagnin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mga tugang mabibigita sa Diyos samang makakamhan, huli kan sa iyang dakulang pagkamarahayon asin pagkamamumuton, itinatao niya an sa iyan anggad na mga biyaya, tanganing bulungon an sa tuyang mga kaluyahan, an sa tuyan anggad na mga kahilangan, asin hirasan kan biyaya nin kaligtasan. Kaya sa lambang pagarang niya tungunyanan sa tuyang isisimbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing paliwanagan kan Espiritu Santo ang gabos na miyembro kan simbahan, asin gibuhon sindang mag-ako kan nakakapaomay na mensahe kan Ebanghelyo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing danay niya tong giromdomon na ang mga dukha asin pinabayaan kan sa tuyang sosyedad, kapantay niya to bilang mga aki kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing danay niya tong gamiton ang balaog nin pagtaram sa pagharubay kan kamurawayan kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang asin mga may kabyadian, makatalastas kan sa indang mahalagang papel sa pagligtas nin mga kalag, hulikan sa tuyang pagmangno sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magkamit kan kapahingaloan na daing kasagkoran, asin ang mga nagmumundo, huli sa inda, magkamit nin ranga. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa hilom naman po mga tugang, ipamibitamanan sa tuyang personal na kahagadan sa mahal na Diyos, ipamibi man niya tuwan sa tuyang mga kapwa na pinangakuan niya tong ipamibi man sinda. Diyos na mamumuoton, kami nagpapasalamat, hulikan danay mong pagkamuot sa samuya, binubulong mo ang samuyang mga kailangan, pinapatawad mo ang samuyang mga kasalan, ihinihiras mo ang grasya, hanggang namakamtan niya mo ang kaligtasan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen.
Nagling tatalima ako, ipagkaloob mo lamang ang pag-ibig mo at lahat tatalikdan ko. Mamibi ka mo mga tugang, tanganin sa tuyang atang maakumalugod kan Diyos na makakamhan. Ako unman lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, ginigikanan in tunay na pagkamot asin katuninongan, itugot mo na namimibig kami nahuli kaining atang, maninigo kaming magsambakan sa imong kadakulaan, asin huli kan pakisumaro sa banal na misteryo, maimbod kaming magkasararo sa buot, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, ta sa pagkamundag, binago niya andaan na buhay nin tao, sa pagtios, pinara niya ang sa mong mga kasalan, sa pagkabuhay liwat hali sa mga gadan, binugtak niya ang agihan pasiring sa buhay na daing kasagkoran, sa pagsakat niya sa imo, Ama, binuksan niya ang pinto nin kalangitan. Kaya sa kaibahan kan mga angheles sa sinsanto sa langit, kami minasanong sa pag-awit kan sa imong kamurawayan. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosanna, Hosanna sa kaitasan, Hosanna, Hosanna sa kaitasan. Palada ng minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan. Hosanna, Hosanna sa kaitasan, Hosanna, Hosanna sa kaitasan, Hosanna, Hosanna sa kaitasan. Kagurangnan ikanang gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kayo ning mga atang namimibi kami, pakabanalakan ng buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa samo, maginhawak, asin dugo, kan samong kagurangnan si Yesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpabaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat binakini, itinaw sa sayang mga disipulos, naan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakankay ni, tay niyan sa kuyang hawak, na'y dudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, paggawa niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa sayang mga disipulos, naan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni,
Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay natipang, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalang, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubot. Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagod na ika magdaton. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kang kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa na si Francisco, asin kan sa mong obispo na si Joel, kan gabos sa mga padi, asin kan banwaan na tinipon mo ngunya na hapon na yaon sa imong atubang. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asindas sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na kan Diyos, ni San Jose na siyang mabiniyo na esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kayto pa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigon magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin sa kaiba niya, sin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natugduan kita kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nagkaugalian, kaya nangangahas kitang mag-arawit. Amanya mo na yao sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatungan kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daganin siring sa langit. Sa mong kakanon sa ruwal daw,
itao mo sa muyangon asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Sinhare kami nagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawag kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mangal daw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika ang nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod ken sa imong simbahan, asin papagkanigwan na siya mapatuninong asin magkaburonyog sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninonganin kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, magpatinarauhan po kita, kantanda nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Uya si Yesu Kristo, ang satuyang kagurangnan. Siya ang Diyos na nagpapara asin nagpapatawad kan sa tuyang mga pagkakasala. Paladan kita gabos na inimbitaran sa pag-ako kay nin Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin sa kong kalag, maumayan. At amano man lugod kita kan hawak asin dugo ni Kristo sagud sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Giya po sa pagkomunyon, daingo na po magtindog, painuton tabi ang mga nasa inotanan, row or pew. Salamat.